Bele min Mümkün için başvurabiliyorsunuz siz. Bu ayın 25'inde sınav var. Bizim onun sınavı var. Zaten sınava girdim. Sınava girecek. Evet. Bari onu hallet inşallah. Ondan sonra okursun bir şey olmaz. Bir şey olsa daha rahat okursun. Belki mesela bir خدای آدم چیه هوی بیتن خدای پیغمبر شهر راضی خدای خیر هم مازن کرد رحمت دی وابیتا. خانم آقا.